rumah panjai kitai. Ya baka selama mega peninga mayuh aku meri tabi ngagai kita sereta selamat kitai betemu baru ba pengingat tuai cherita Empari tempat besi kitai ke sekali tu. Nya alai minggu tu ga aku tu deka nampung cherita Empari tu nya ba tusun ti ke 22. Nyadi minggu nyen tadi kita udah ninga ka cherita tu ba senentang bala sida empari ke nyau udah nuntung di menua Nyelipan di menua munsuh din. Sida sebuat benung berunding sekali ke sida nya terus mansang ke rumah tauka ngagai langkau umai dulu. Empari nanya naga meda iya ketuai agi. Nyangkai bisi penemu deh. Tang naga nyaut ngasuh Empari seduai apai iya mutuska penemu. Udah nya dia Empari lalu nanya apai iya Bujang Renggan. Alai ninga anak iya nanya iya dia deh Bujang Renggan lalu nyaut iya uhh manah kitai terus ke rumah orang Kiandom. Kitai tu semina pat iku aja. Nyalai kitai enda tau enda bejimat lalu bereti kaya utai di rumah orang din. Tu lama pengawa tu ila alai kitai berunding masuk kediri. Kada nyulih da enti orang kelalu mayuh lalu semua jalai masuk dijaga orang magang. Pia ku Bujang Renggan nyaut anak iya. Pihak munggal aku setuju enggau penemu deh nya. Manah kitai belubah-lubah neh mansang ke rumah kian ke. Siti agi kitai enda nemu neh penyauh rumah munsuh hari tu. Pia ku naga nyaut Bujang Ngan. Enti pia baka nya meh kitai. Tang kitai nya anang nengah jalai umai nya laban diatu Sigi nya maya orang pulai ari umai. Entu agi bisi orang ari belakang nyin. Iya ke bedau mansa tu. Entu sida iya mansa tu lagi. Kitai ari dalam babas tu, ku Empari bejaku. Udah nya tadi sida perlu bejalai belubah lebuh muak ari kiba jalai nya tadi kira ka sepemeda pia meh ari dalam babas. Hari sigi nyau deka lemai maya nya. Semuti ke agi ulih dipeda utai dalam kampung din. Kira baru sebatang ruku meh sida sebuat udah bejalai tadi dia sida lalu bisi ninga auh kukuk manuk. Mindah sida ari nya dia sida lalu rembus ba munggu siti peda sida iya munggu nya tadi ari belakang rumah orang. Nyadi jalai umai nya tadi lalu limpang ke kanan ke nuju ngagai mua rumah lalu ba mua rumah nya bisi sungai siti iya kumas iya pemesai. Laban ke ari belakang rumah dia sida sebuat tadi enggai tentu nyadi berati ke utai ke ba mua rumah din. Tambah mega laban hari nyu silau endar maya nya utai nya enda entu dep dai ga. Dia sida sebuat lalu sama bebai ngenduh ba munggu nya tadi. Enda ga tentu semak ga ari ujung bilik orang kira ke dua batang kayu pia nya dua kali nikau kitai meh pia ku jerita nya tadi penyauh munggu nya. Rumah munsuh nya tadi panjai dijangka ka bisi 30 pintu. Iya ke bisi digaga ka sida ikuta ngelingi rumah nya tadi. Aaa dia meza sebuat duduk dedugau dalam petang sambil merening berati ke rumah orang ba mua sida iya. Tang nya tadi utai ke dipeda nya ari ujung bilik rumah. Ukai ari mua rumah. Ari penyu lemai selemai udah nya penyu tampung ke malam. Ari munyi gu nyawa mensia ke didinga sida ari belakang rumah nya tadi mayuh mensia ba rumah nya dipelaba ke sida iya. Empari lalu bejaku enggau sida sebuat. Nyadi lagi aku deka nguji beratika rumah orang nya. Aku ka ngiga dini alai sida iya nyimpan aya jembu seduai bini iya enggau uchi. Enti nyudah temu aaa nya baru ku pulai kitu baru keh. Kita nganti ditu aja ba munggu tu. Pia ku Empari. Neh kati dek bejalai ke andu at malam buta tu. Ukai nya da peda utai kada ne bisi jerungkang kini tukak kini da tan orang sebelah nya dia. Ku Naga meda ke Empari. Tudah tuai dini deh nemu Empari tu ke bisi pengaruh batu malam au batu mata ke diberi aki iya Engkalong. Utai malam pan dipeda iya baka siang nya iya enda irau ati. Eii nadai ngachau nya iya. Gama dulu enggau jari ka pia ku Empari nyaut aya iya Naga. Nyadi Bujar enggau enda munyi laban iya nemu empari tu ulih bejalai malam baka ke bejalai siang hari. Aaa udah nya tadi dia empari lalu mupuk bejalai nuju belakang rumah orang nya tadi. Iya lalu rembus ba tisi kuta. Peda iya kuta nya digaga ari payan ke disimbang orang ba ujung iya. Tegap amat kuta nya. Laban betung payan nya tadi digembarka sida iya dua isi nya gembar kedua gembar ketiga nya tadi iya ke mit agi. Udah nya dia empari lalu bejalai nisi kuta nya mansang ngagai mua jalai laban iya deka meda penegap pintu kuta nya. Datai iya semak mua kuta ba pintu penama. Peda iya pintu kuta enti udah ditambit orang. Bisi ke ngelima iko iya jaga ayan dia tadi. Jaga mua pintu kuta nya. Udah nya empari lalu belanda iya ensilup dalam petang lalu bejalai meling kuta muak ari mua rumah. Nyau ke lama-lama iya ke bejalai dia dia nya tadi. Nyau deka datai ba ujung sukut kuta nya dia atat kenyit bisi ninga nyawa orang tak munyi orang ke nyabak nyau apas. Ambi aku antu ambi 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 ku antu idup setengah mati dipinsa diperinsa orang asai tu. Ti nadai antu ke manah ninga aku ni dia antu gerasi tua tui. Ambi aku kitu. Pak ke nuai melaki bini tu ditu. Pia ke nama nya tadi munyi leka sabak orang nya. Oh amat da dinga amat enda. Leka sabak orang nya tadi dah pendi pendiang ke empari. Apo kada ne diak iya jembu seduai bini iya ku munsuh nya. Pia ko ati empari. Iya lalu berunding baka ni iya ulih ngenama kediri ke dalam kuta kin. Laban iya deka nentuka sekali ke orang ke nyadi ngai nyabak nya tadi bini jembu tauka orang bukai. Tang ku ati iya din nyawa nya sigi nyawa bini jembu laban tak terus jaku Iban. Enda patut iya bisi ngurung indu bukai dia. Pia ku anggap empari. Empari tu kelia laban iya ka setengah mensia dan setengah ukui. Dia jari enggau lengan iya sigi amat kering lebih agi enti ngerumas utai. Nyulai laban iya ke enggai niki kuta nya takut kediri da peda bala jaga nya tadi. Dia empari lalu berengkah kenu iya ngerumas pun kuta nya ngena jari iya. Enda lama dinya tadi peda terlalu sawang dinding perin pintu kuta nya tadi. Empari perlu tama ke dalam kin belubah lubah. Tempat alai nyelipan. tuai munsuh nya tadi ke ngurung jembu seduai bini iya kira ke bisi 20 depa pia meh ari tisi kuta nya tadi. Udah iya tama ke dalam kuta nya dia empari lalu ngerayap nisi kuta nya ngagai sukut iya kin. Datai ba sukut nya bisi lindung mimit laban pun sabang ke ditanam orang semak nya dia mayuh endar ga pun sabang nya berintai dia neh. Dia meh empari belalai sambil iya berati ke utai sebelah-belah ujung tanju enggau tengah laman rumah munsuh nya tadi. Peda iya bisi dua iti langkau mit iya ke dipagar orang enda tentu pangai jauh ari pangan diri. Peda iya bisi tiga iku jaga iya ba tiap rumah nya tadi. Udah nya dinga iya nyabak baru ga orang. Leka sabak nya tadi sama enggau iya ke dinga iya lebuh ari luar kuta nya tadi. Dinga iya sabak nya asai sepi iya ba pending iya neh. Sigi datai ari rumah ke mit iya kena jauh ba tisi kuta muak ke ujung rumah nya tadi munyi sabak nya. Sigi nyawa indai samban meh nya pelaba aku. Ukai nya orang bukai. Ku ati empari udah iya nentu ke nya indai samban dia iya belaba ka aya iya jembu sigi dengkah orang ba rumah kena jauh ari enggi bini iya nya tadi. Iya nya kira ke takah sepuluh depa pia meh. Empari bedau deka beguai ngambi apai enggau indai saman malam nya. Tuju iya ke kia ke laban endang semina deka nemu dini alai seduai nya. Pia ku ati iya tadi. Pengawa iya ke nangkan ke nya iya nya mulai kediri ngagai sida apai iya ke nganti ba munggu ba ujung bilik din. Sida iya enda tau enda berunding baka ni sida iya ngerampas jembu enggau bini iya sereta enggau ngambi uchi mega. Tang uchi tu pernah temu endur dini endur munsuh tauka nyelipan nya ngelalai ke iya. Udah nya empari tadi lalu nyurut kediri sereta lalu mansut kediri baru ari tisi kuta ke udah dikerawang iya nya tadi neh. Lubang nya pan lalu dalit ke baru udah nya. Sereta iya datai ba apai iya din enggau aya iya dua iku nya. Naga seduai baji dia sida empat iya lalu berunding ke jalai kena ngerampas seduai melaki bini nya. Maya nya kira iya baru lepas tengah malam laban ambun pan nyau mega berengkah nurun utai penyu berengkah chelap ga nyemua ke dini hari rumah sunyi endar laban mensia tak benung jenak ti indu maya nya. Aaa lebuh ke berandau nya tadi dia sida ngasuh empari tu ngiga uchi laban uchi enggai nyadi enda diambi dulu sebedau sida nunu rumah nya. Runding sida empat sigi nadai jalai bukai ngatah ke rumah nya sigi ditunu laban sida iya nadai mayuh tubuh ke empat iku ngalah ke rumah ngemanjai nya. Ari utai ti diperatika sida iya pun lemai nya tadi dia sida iya bisi meda ba tengah-tengah rumah nya bisi utai siti tak enda salah-salah baka meligai. Dipelaba ke sida tentu nya endur nyelipan tadi naruh bini iya. Uchi pan tentu mega sama dia. Udah sida iya tembu berandau enda lama udah nya tadi dia empari lalu mupuk baru bejalai ngagai tisi kuta muak ari ujung bilik. Ba ujung bilik nya nadai dijaga orang laban tebal agi ari bala nyelipan nya tadi endang diau sebelah ruai lalu nyaga muak ari mua rumah. Datai iya ba tisi kuta ujung bilik nya tadi dia dempari lalu ngerumbas kaki kuta nya baru baka iya ke ngerumbas kaki kuta ba mua rumah nya tadi. Udah nya iya perlu nama kediri ke dalam kin ke ensuruk ari baruh kaki kuta nya tadi. Iya perlu mekechit ngagai tanju dapur. Ari nya iya lalu niki ari kaki atap. Ari kaki atap nya tadi iya lalu bejalai nengah atap nuju ngagai perabung kin. Laban pari ke sigi kering sereta nyu berantu amat dia utai ke dikereja iya nadai tentu berasai. Sepi tak udah sepi tak udah utai nya ulih magang-magang. Seretai datai ba tempat ke baka meligai ba tuchung perabung nya tadi dia iya lalu nilik ari seling dinding. Peda iya tempat nya besai tang semina bisi siti kibung aja da peda iya ayan dia. Meda te siti aja kibung dia deh empari lalu nama kediri ari penyan lalu melunguh ke dalam. Datai ba kibung nya, iya lalu nyilak ke kibung. Peda siku aja indu dalam kibung nya tadi. Iya lalu ngerak indu nya. Nyepi orang bisi negu iya, dia uchi lalu ngeliat uchi ne nya tadi dalam kibung nya. Tang enda njelak ke mata iya. Nama kita nyereta malam du nyelipan? Bisi bulih kita. Pia ku uchi. Kumbai iya nyelipan da empari tu tadi. Ninga nya dia empari lalu bejaku numpil ba pending uchi ke benung gali singit. Ukai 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 nyelipan aku tu ukai nyelipan aku tu empari datai kitu ka ngambi dih pulai ngagai menua kita kin. Anang nyerauh nyau anang takut. Pia ku empari madah ku uchi. Ninga nya tak ukai laki iya nyelipan dia uchi tak naka iya tekenyit ke anu iya nya tadi. Iya ke tekenyit enda nemu kitai nemu nya gaga nemu nya takut ke nih. Enti baka enda dipadah ke empari dulu sigi tak nyerauh besai penapat meh iya tadi meradak ke nyawa iya kini. Da nya uchi lalu nudok kediri. Nya baru iya meda lelaki ke madah kediri empari tadi ka ngambi iya pulai. Peda iya pemadu pengering iya ga sigat penapat. Uchi lalu enda munyi ai. Uchi ndai buah tuah berandau lama dulu au. Nuan ibuh bebai ke gari nuan tuah mupuk diatu. Pia ku empari madah ke uchi. Taja pia Sebedau seduai empari ninggalka tempat nya tadi, dia uchi sempat ngambi telap siti ke penuh laban barang mas. Mas nya sigi utai ulih nyelipan ngerampas ba orang ke diserang iya lalu diberi ngagai iya. Nyadi uchi kena iya ngenyelapka ati siku nya tadi udah nya pia ku iya enggai ku uchi tu tak semampai pedis ati ringat belama deh. Udah nya dia empari lalu ngasuh uchi empikap ba belakang iya. Seduai iya perlu merurut kediri nengah atap dapur. Jalai empari ke niki tadi ne lalu terjun ke tanju dapur kin. Ari nya seduai lalu nurun ke baruh lalu mansut kediri ari kuta iya ke udah di sawang ke empari tadi. Enda lama udah nya seduai perlu datai ba sida Bujang Rengan ke nganti ba munggu ari belakang bilik rumah sida nyelipan nya tadi. Nya meh laban tu nya. Enda dinga kitai. Utai tu tadi nya mudah gerah mega ne kereja empari laban ne kenyum berantu. Sigi munyi cherita nya ensera sigi munyi nya meh iya. Iya. Lebuh nya datai dia tadi nya baru empari madah kuchi pasal pengawa sida empat ke deka ngambi apai seduai indai iya uhh saman pia. Taja pia iya enda madah ke sapa sida ke bendar. Sida iya lalu nanya agi uchi gaya orang ke diau ba rumah nya enggau pemayuh orang ke diau dia. Uchi madah ke sida nyelipan nadai dia maya nya laban iya nyengulu ke bala sida serumah iya begiga laban sida iya deka begawai enda lama agi nyau iya nya tadi. Nya ngulu ke bala iya kin ke dalam kampung begiga perman ke dalam kampung. Au lebuh ke begawai nyila dia iya nya deka nanya jembu seduai bini iya ka penudi bendar pia ku nya tadi. Sekali ke seduai nya tadi deka nunduk tauka enggai. Ti seduai iya ka nunduk. dia seduai enda dibunuh. Tang enti seduai iya majak enggai nunduk, dia seduai deka dibunuh. Baka nya aja. Pia ku iya. Dua malam sida nyelipan tu udah nurun begiga. Semaya sida iya suba lima malam aja ku jaku. Taja pia orang ke sigi pugu berani agi mayuh tinggal ba rumah nya. Kitai tu mega nadai tubuh ngelaban orang ke chukup mayuh. Nya alai nganggai pan kitai enda tunda minta sah bala entu lulu ke ngarung mandung kitai lebih agi bala sida apai Bujang Kalung. Pia ku Bujang Rengan bejaku. Eh kangau ka meh nadai kebuah enda ngangau ka enti bisi jalai ngangau ke sida nya pia ku Naga seduai Baji. Empari perlu ngulihka akar kara mali ke diberi aki iya Engkalong suba. Iya lalu nunu ujung urat kara nya tadi udah nya iya lalu besampi. Aaa nih di aki ku Engkalong kelapung iku bujan penerekam babi bindu. Kami tu udah datai ba menua munsuh tu ditu. Munsuh tama mayuh tang kami tu semina empat iku. Baik meh bala nuan ari menua nuan diaki ngambi ke bisi nyaup kami sebuat. Pia ku Empari besampi lebuh iya nunu ujung urat kara mali nya tadi. Peda iya asap api iya ke makai ujung urat kara mali nya tadi terlalu bentali panjai lalu terebai meresap dalam petang. Empari enda ngangau ke orang Panggau Libau laban iya deka nguji ke pengaruh ke diberi orang da Panggau din kena iya bebunuh ngelaban munsuh sekali nya. Nyadi atur sida sebuat malam nya iya nya beketu ku iya. Bujang Rengan deka niki ke perabung kin nengah jalai Empari ke niki tadi. Iya deka nyelup rumah nya. berengkah ari punga setak nyentuk ke punga setak. Naga seruai baji dasuh empari ngerampas jembu seruai bini iya laban maya nya tentu sida ke jaga nya udah mindah begau niki ke rumah meda rumah nyu angus ninggal ke seduai nya kediri dalam sangkar seduai iya. Empari deka ngipa orang deka ngerari kediri ari mua pintu kuta nya. Nyadi apai iya ku jaku sereta iya nya tadi udah nunu rumah iya lalu terjun ke baruh lalu mansang ngagai pintu kuta begulai enggau empari dia. Naga seruai baji dasuh naban ke jembu seruai bini iya ngagai tempat sida ke nganti ba munggu nya lalu udah nya ngasuh uchi ngemata ke seduai iya. Aaa udah penemu sida sama segala magang udah setuju ke atur nya tadi sida perlu mupuk. Uchi dasuh sida nganti dia enda mindah ke bukai nganti penatai naga seduai baji ke mai jembu seduai bini iya. Ari maya nya udah ngelebus dini hari dalam. Sida sebuat taja semina empat iku aja tang sama mutus ati. Nyadi enggi empari duku ke diberi keling sigi ditangkin iya. Pia mega sangkuh sumpit iya ke endang selalu dibai iya mindah kin kitu ngelama tu pen sama mega. Laja engka bisi ke seratus batang dibai iya dalam temilah. Enti ke ngelama tu sebatang laja sigi ngelabuh ke siku jelu enda kala deh tandu lalu enda mega nemu salah. Taja pa nya keterubah iya empari bebunuh tang iya enda takut dalam ati iya din neh. Iya agi ngat ka jaku aki iya Bujang Kalong ke madah ka iya enda tau enda sedia napi pengawa ke pedis ditangkup anak lelaki. Iya mega enda tau enda berani nangkup pengawa kediri ti nyema nadai orang nyaup iya enggau iya. Pia ga orang da Panggau Libau enda ngajar iya ngereja pengawa anak lelaki kena ngulihka nama enggau rita. Nya kebuah sida iya tadi lalu ngambuh iya. Ngambika iya chukup berani mutus ati baka orang da Panggau Libau mega. Tang meh lebuh Tutong ke ngambuh sereta nyepuh iya dia digamal empari nyau deka lebih agi ari sida da Panggau Libau din nih. Semadi nyulih nagang. Alai tutung nya penyu badu nya. Naga seduai Baji tu pia ka. Seduai tu endang diri menyadi iya ke sama mega berani anak Iban datai ari menua sida iya di Emperan din. Seduai iya bisi dua tiga kali udah kala ngurang kayau anak. Ukai nyengala kayau ke besai ga nyerang menua munsuh. Di menua din seduai iya sama udah bisi dengah dua igi siku. Nyadi Bujang Renggan apai Empari anak Bujang Kalong empai temu empa iya laban iya ke baru udah bebali nyadi mensia. Ngelama tu iya endang nyadi ukui ke benama Sengkalan. Lebuh iya ke nyadi ukui tadi Sengkalan suba siga amat kering iya. Kitai udah ninga ne ti agi kijang. Ulih pasung iya lalu ulih mega irit iya pulai ke rumah. Pia ga babi enti agi ke mesai kisar sigi ulih terekam iya sekali. Tang lebuh nyu nyadi mensia tu mah nya meh keterubah iya bebunuh ngelaban munsuh. Nya alai kitai ngelengka ke pengawa kitai ke ngading sida empat tu ditu. Laban diatu kitai nya nyau ngenang pengawa sida ke deka nachah ke rumah nyelipan nya tadi. Berengkah ari pengawa Bujang Rengan ke deka nyelup rumah nya di Perabong din. Taun maya nya sigi maya kemarau, maya utai endang sigi rangkai, maya orang ngetau. Bujang Rengan pan lalu mega niki. Enda beleman iya niki tadi ari tanju bilik peda dah datai din atas perabung din. Iya perlu ngerayap ngah tulang perabung mansang ngagai punga punga rumah. Datai ba punga rumah dia Bujang Renggan perlu berengkah nyelup atap daun nama nya tadi rumah panjai nyelipan nya. Kelia ni bisi atap bukai siga atap daun nya meh kena orang pia. Ok nyadi tusun ke 22 tu uhh bala peninga bala mayuh kitai ngetu ditu ga lengka ka aku ditu dulu sebedau kitai nya nampung iya baru ba tusun ke 23 nyin ila ke deka di dinga ka kita lebuh hari enam teka datai au nyelai. Mupuk dulu aku ke sekali tu. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga. bisi. Kangau enda udah anak mensia amat lala enggau aya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 enda saban nyengena ini enda lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Oh ha! Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka uchu damu ya sigi nemu Mana nyawa pandai becherita Sama ninga kitai oai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka bejuluk Teguh Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.